O joppene ti Alla toxon ŋa, kiteyin su nemandana, komo siru lahinnana. Alla ga na nemandi fari dere ke kamma, sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. Mari mulenke o do xisa kebe geri kata haya kenne ya. Xisa kebe Abu Hurera ga da raga bakka annabi ɲimmen maxa, kisiye do nema ga kamma. Annabi ɲimmen ti kisiye do nema ga kamma, sere sumu sefe gelli bambado noxon ŋa ganta ɲa soro sikki. Isa Maryamu renmen geni, a do sahibu Jurayji. Mana Jurayji, Jurayji kapallenma. Xa sere sikkande ke farimma konŋo danŋa yere, sallallahu alayhi wa sallam. Xa mo ga da kota wutu na sere sikkande ke ko na di i xisan su ko. Alla ga na dunŋe, inshallah. Inshallah. Alla ga na dunŋe, inshallah. Jurayji ɲi Allan battara xoreya. A Allan batten danŋa, a da guppe ɲa siŋindi i deben palle, a ga Alla batta dono. Kota yogo, saxen daga sagata i guppen noxun ŋa. Saxen ŋi jofe guppen noxun ŋa, a da ɲi a ga sallina. Saxen di xiri. E Jurayji. E Jurayji. Jurayji a do salleŋeme a ran sefen. A di kinoxon ŋa nanti, e Alla, yari man salle ɲani ba, walla ne ma ɲimiya. A continue do, a sukke do, i sallen batte. Saxen nan cigi, nan cigi. Jurayji ga tini nan dugutan sallenta, janxa saxen ŋa a yille katta i noxon. Bit fillande ŋa xadi, saxelli ke moxo bane yani, a da Jurayji ŋi a ga sallini. A sigi na dugu, ma ga tampini ga yillene, Jurayji ga dugutandin sallen ŋa, a da ɲi saxen daga. Bit sikkanden xadi, ke moxo bane yani xadi. Bane yani xadi. Ke moxo bane yani xadi. Sara yaxaren ŋa ken palle, a butu, a meme. A da manne simma, a ga da kebe simma kenne ya, i na Jurayji ya, i na langa. Tonŋu xoso be Jurayji ma, a da Jurayji langa. A ga da langande kebe kona danŋa kenne ya, e Alla, sunon do linŋun kama, an ga nta Jurayji keri, na toxoti, amma do jenana yaxaru ɲe sonun koy me. Sara yaxaren ŋa a yille, a do suno, a do butte. Bani Israil gankon ŋa i da Jurayji finko i deben noxon ŋa, i ga fin xasana, i ga fin maslaŋana do dingira su batte, i tini manne Jurayji Allan battana xore ɲani. Jurayji Allan kannana xore ɲani. Deben sudutu nanti Jurayji kundu, a ga bogu nan dagi guppen sigindi deben palle, janxa fo suma deni ganta ɲa Allan batte. Allan batten sabun danŋa, har saxen ŋa na daga a kuŋi, a ni ɲini, a ga Allan betina. Deben suru ke kinime. Xa, Jurayji ma ga da langandu kubeni deberi, Jurayji ma langandun fagaregen. Langandun ŋa i fagaregen. Yaxare yogo ŋi debe ke noxon ŋa, yaxare ke ni yadante ɲa, xenparandanga na ɲani, Allan kuta na ɲani. Yaxare ke xadi, farampureyen fay, gemuntaxun pay. Bal, debe muma, i ga na ŋi sere be farampureyen kono, i ni talin katta ti ke ɲaxare. Mana, kati farampure ɲani, xo ke yaxaren fulane moxo. Ke yaxare kundu, a daga ko Jurayji xonnon danŋa, nanti hagana dunŋe su, nke lawa Jurayji fitinana xa danŋa. Lawa yagundini xa danŋa. Tonŋu xoso be i di me famu. Sasa, an ga na katta yagunduno dan su, o na ke haqqe fulane kinanŋa, gelli naburen. Yaxaren ŋa a di gollen joppa. A faga mane deberini, a faga telle katta Jurayji ya, a ga tella fitina. A daga Jurayji ban, a da du ballu Jurayji kane, na du ballu moxo su. Jurayji nti falle fayin. Mana, a da moxon su deberi, i ga Jurayji murunu, i da ga kappa, i da ga sangana, a kori Jurayji kita. A tampi, a bogu. A ga mulla i na ŋille kati debenta, a do nagana yogo gom. Nagana ke xa, a xa ɲi gilli i naganu noxun ŋa, a ga yanqana, a ga teli tuma. Yaxaren daga kati nagana ŋa. A geda haju kebe muru Jureji maxa ŋa, ga ma kita, a da ken haju muru nagana maxa ŋa, a da kita. Yaxaren ŋa, a do nagana ŋa, a da sanga i kof. Maromu wucce falle ke yaxare ri, a da noxon ŋutu. A ga da noxon ŋutu, noxon palle xasu kebi falle, yaxaren li a jidi ti renmen ŋa. A gi jidi ti renmen ŋa, a da sanqi do deben batte, nanta fay, ŋeti ŋetelle Jureji fitina xa da ŋa, ndi fitina a di noxondi lemmen pay. Sorondi kinime deben noxo, Jureji kebe geti ke kanna Alla ya. Nan bogu, nan daga Alla botu deben palle, janqa, a da yaxaren noxondi, a na ŋi a yaqqe fe. I su du me kofu, i bogu, nan daga Jureji kanŋa, na kallaga, na gurja, na Jureji raga, na siti, na kotu. Kotunde kebe, fatama do xempagante. Fatama do xempagante. Fatama do xempagante. Kuyi kata do ke, ku dampun do ke, ku tonkan do ke. An tuti kebe yimme gen du sax, ku gedi gedi kallaga na a gurja, i ga yilleni ke yimme ragana, i katta Jurejin tuti kebe yen. A di de toxo ne tirindi, xa xibaren kamoxo, manni xan. I ti an jeni ti ke yaxare. A sare, a remme faga maxa, remme ke a ɲa fon. Remme ke a ɲa fon. Remme ke a ɲa fon. Jureje da du toxo i da ŋa, n fogene lemine, axa. Lemine ke xa. Lemine bucce ke be xa geti ɲare min, axa. I daga lemine liti kate. I ga da lemine liti, Jureji di toxo a da ŋa nanti an paban ko. Istoxmi fayni, a ke mana an turiya ba, ani lemine bucce ŋa tirindi nanti a faban ko lemine be ga bamba du no. Naam, ni tirindina. A faban ko. An paban ko. Leminen di du toxo, nke faba, katiyani, nagana gen. No ɲani, deben su di yimmen jimindi, i su yagu Jureji da ŋa. I su teŋe kati Jureji na sumbu sumbu, i ga yampe muru na maxa. I ti, sasa, o na nka ke taganda ŋa, mana guppe kebe an ga ɲi, o na taganda ŋa sankanco. Gelli kanŋen sankanco ŋa. Jureji ti ay. Xa maxa safa, xa maxa taga sankanco, xa di sagi moxo be a ga ɲi kundu ŋa. I di deberi moxon be a ga ɲi kundu ŋa. Maromu ke yani sara noxo gide ɲa, an ga na fimbey bone, a xa ga na fimban ŋa bone. Xa a nan tu i nanti tonŋun bana legerni. Jureji di mana xa ŋa, tonŋun ɲi Jureji ya maxa, bawoni Jureji ma Allan kute golle deberi saxen ŋa, xa saxen ŋer langa, saxen langa dunxene. Xa Jureji do Allan batten ŋa, Allan batten ŋen tonŋun ŋa, tonŋu legerni bange, Jureji ya da ŋa. Alla do o taqi ke ya lenki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Silamini, silamini, xa ɲimi. Silami siro, silamini, xa ɲimi. Silami deru, silamini, xa ɲimi. Allantuwano batano xa su ɲimi. Kati gango ŋa gango tanna sumi.